guys, welcome back to my YouTube channel. Selamat datang di channel YouTube-nya sama Firdaus guys. Nih guys, jadi video kali ini aku mau bikin video mixing slime tapi cuma sebentar ya guys. Oke, jadi langsung aja kita lihat videonya aja gitu. Oke guys, jadi ini guys slime-nya. Dan guys, terus aku mixing deh slime-nya. Dan ini slime-nya aku campur-campur semua karena ini slime ini aku beli ya guys, dibeliin mama ya guys. Dan ini udah aku campur dan udah rata, dan terus karena teksturnya kayak keras-keras gitu, terus aku tambahin air ya guys. Aku aduk-aduk ya guys sampai teksturnya glossy deh. Guys, jadi ini tadi hasilnya jadi kayak gini, udah lumayan dan bisa dimainin gitu, tapi bakal aku tambah-tambahin terus airnya sampai teksturnya yang aku inginkan ya guys, atau kalian inginkan guys. Oke guys, jadi ini hasil slime-nya sudah aku tambah-tambahin air, dan ini teksturnya glossy dan terus kayak agak